Ndi nthawi ya nkhani mwa tsatanetsatane kukufikani madzulo ano kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times, ndipo madzulo ano muli ndine Brian Banda. Koma poyamba pa nkhanizi nayi mitu yake. Mtsogoleri wa zipani zotsutsa boma a George Chaponda wati nyumba ya malamulo ikuyenera kuunikira za kusowa kwa mafuta. Banki yaikulu ya Reserve yati ili ndi ndalama zakunja za madola zokwana zoyitanitsira mafuta, fertilizer komanso mankhwala mdziko muno. Ndipo munkhani zina, nduna ya zaulimi Asamu Kawale yati ntchito yolimbikitsa zaulimi wa mthirira ya Shire Valley Transformation ndiyofunika potukula chuma cha dziko lino. Tili nkhani zimenezi kuphatikizanso zina kotero kuti ngati mungathe tikhale limodzi madzulo ano. Bwino lomwe, mtsogoleri wa zipani zotsutsa boma ku nyumba ya malamulo a George Chaponda anayendera malo omwetsera mafuta kutsatira vuto lakusowa kwa mafuta lomwe lakhudza dziko lino. A Chaponda ati amafuna kumva mavuto omwe anthu akukumana nawo kuti akawatulire mavutowa ku nyumba ya malamulo yomwe ikuyamba mkumano wake lolemba sabata yamawa. Iwo anacheza ndi anthu omwe anali pa mzere ndi galimoto zawo ukakudikira mafuta. Kafe Maulidi anayenda ndi mtsogoleri wotsutsayo. A Chaponda adauza anthu omwe adayima ndi galimoto ndi njinga za moto zawo m'mizere m'malo omwetsera mafuta kuti atengera nkhawa zawo ku nyumba ya malamulo yomwe ikuyamba zokambirana zake lolemba sabata yamawa. A Chaponda adauzanso anthuwa kuti iwo apempha kuti mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera adzabwere m'nyumba ya malamulo nkudzayankha mafunso kuchoka kwa aphungu mmaka pa nkhani yokhudza kusowa kwa mafutayi. A president a dziko lino Dr. Lazarus Makathe Chakwera tikuwayitanisa kuti abwere m'parliament azayankhe chifukwa ndiyo mtsogoleri wa dziko lino. Azatiuze chenicheni ngati alephera atiuze kuti alephera nkhani imene, chifukwa tikudziwa pa nthawi ija anali kuchitayo kampeni, anali kunena kuti nkhani ya mafuta sizakhalanso nkhani iyayi, koma apa zikuoneka zaka 4 si vuto limene lidakhala lilipobe. Anthu atiuza apa kuti sopano lino pokwana ngati 2 months akhala akulephera kupeza mafuta. Vuto la mafuta lakhala mdziko muno kwa sabata zisanu ndi imodzi tsopano. Lachiwiri sabata ino nduna yoona za mphamvu ya magetsi komanso mafuta a Ibrahim Matola adatsimikizira Malawi kuti akuchita kena kalikonse kothekera kuonetsetsa kuti vuto la mafuta lathetsedwa mdziko muno. Iwo adauzanso anthu kuti akhala asakugona tulo kuchita zokambirana ndi onse okhudzidwa pa malonda amafuta kuti apeze mayankho a vutoli. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Michael Usi walangiza Malawi kuti agwiritse ntchito ufulu wawo polembetsa mukaundula kuti adzathe kuponya voti. Usi amalankhula izi pa sukulu ya primary ya Namatete ku Chilimba mu mzinda wa Blantyre komwe anakalembetsa mukaundulayo. Kumeneku kudapita Thomas Kachere. Usi ati aliyense yemwe ndi wovomerezeka akuyenera kugwiritsa ntchito ufulu wake ndi kudzaponya voti pa chisankhochi. Ndilokondwa kuti ndalembesa chifukwa chonena kuti monga nzika ya dziko lino ndi pakali pano ndi chilolezo chozavota ndi mpata ofuna kukhala nawo gulu la anthu amene asasankhe president wa dziko lino, kusankha phungu, ma-councillors, ndiye monga mzika ya dziko. Ndilokondwa popanda kulembesa sungavote. Ndiye ndikupempha onse amalawi kuti aliyense akalembese kuti azakhale ndi mwayi wovota. Kummawa kwa tsikuli Usi anakachezeranso odwala pa chipatala cha Queen Elizabeth Central mu mzindawu. Monga munthu zochita zako zimaonesera kuti ukuzuwa chani, komanso monga munthu amene tili mundale tikamalankhula tikamachita zinthu tiyena tiziziwa kuti kodi munthu odwala amadusa muzotani, kodi ogwira ntchito chipatala amadusa muzotani.
nangati kamati anthu akuvutika mmudzi akutisa mudzi watani nde ukamaziwa zimene zozo ukamalankhula ukamachita zinthu umakhala kuna kuti ukuchita zinthu zimene ukudzidziwa osanguti zongowerenga kapena kukuganiza ndipo funa kuti ndikhale munthu amene ayenera aziona azidziwa azigwira zimene zikuchitika ndikumauza mabwana monga president wa dziko lino kuti ndakaona izukuku anthu ndakaona izukuku ifa ndi boma limodzi tikuyendera limodzi. Mkulu wa chipatalachi a Kevin Mponda anati kubwera kwa ausi kunali kufunika. Inasangala kwambiri kuti anabwera vice president kuzationa. Choyamba timafuna taonetse ntchito imene ikugwirika mchipatalamu. Ogwira ntchito athu akuthandiza odwala ambirimbiri amene amakhani mavuto osiyanasiyana ndi zimenezo ndi zinthu zonyadisa kuti omonga msogolera aone. Komanso mnthawi amene akugwira ntchito chonchomo pali zinthu zina ndithu zopinga zimene tikuziona ndi timafunanso mwina ataziona kuti ngati boma lithe kuona ndi zimene tikupanga komanso mavuto kuti tiauze kuti pamene tikufuna titafika ndipo tani ndi kuti angatithandizenso motani. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dzikoyu ali mchigawo chakumwera kwa masiku angapo komwe akuyembekezeka kugwira ntchito zina za boma. Mlembi wa mkulu wa chipani cha United Democratic Front Gerenarino Lehmann wapempha anyamata kuti apewe mchitidwe wa ziwawa. Alemani omwe akufuna kudzapikisana nawo pa udindo wa phungu kudera la Ndirande Matope Mkolokoti ku Blantyre apereka malangizowa atakumana ndi ochita malonda kuderali. Iwo apemphanso bungwe loyendetsa chisankho kuti liwonjezere nthawi yakalembera wa chisankho. Pale achinyamata ambiri amene sosana pange register makamaka amene akuyamba kumene kupanga register pale ambiri akumani challenges ambiri especially with the NRB. For instance achinyamata akapanga register kuti ID number yituluke zimatenga masiku 4 5 6 ena mpaka na pano na ID number sanatani sanatuluka koma zinthu zatseka komano NRB kupempha kuti chonde mafeze zawawa abwerenzedweso ndikuwapemphaso kuti achinyamata anthu ambiri onse amene tili mmalamu muno kuti mwamene ukabwera tiyeni tikalembese tisafoke tikale olimba mtima kuti ngati tikufuna tisinthe zinthu mmalamu muno tikuyenera tikalembese ndipo tikalembese maunyinji palibe munthu amene atabwere ndikubera ifeyo tilipo tiziyang'ana china chilichonse choti kuti anthu asabere. Mtsogoleri wa anthu ochita malonda ku Ndirande a Chance Widon anatsindika kuti iwo akufuna mtsogoleri yemwe adzathandize kuthana ndi mavuto a anthu kuderali. Ifeyo tili ndi mavuto ambiri ngati mavenda ku Ndirande. Chiwamba ndi ngongole zanife zimene pano pazabwera ndi fundo zokhwima zimene anthu akulephera kuti akuzokwanisa kutenga ngongole. Chachiwiri ine ngati cheya amene timayang'anira za mavenda komanso timathandizira kuyang'anira za chitukuko cha ku Ndirande kuno. Pano pandi chivoteleni 2019 pano pa ku Ndirande kuno palibe chanzo limene ngaloze. Pano pati ndi bridge imene takhala kupereka madandaulo ndi misewu ya ku Ndirande kuno imene sili bwino imene timayembekezera kuti mwina nthawi iboma ina ndi mpato utatha kutipangira koma pano pa mukuona tikuyandikiraso kuzisankho zimene anthu sizikuwapasa chilimbikiso kuti ku Ndirande kuno tikusalidwa chifukwa cha zomachitika zimenezi. Ndipo pano pa ndingakuwuzani kuti anthu aku Ndirande ndi okhumudwa kwambiri. Tili pa nkhani ngati yomweyi mabungwe oyima paokha ochokera mchigawo chakumwera pansi pa Civil Society Elections Integrity Forum adzudzula mchitidwe wa zipolowe umene ukuchitika mdziko muno pamene anthu akukonzekera chisankho cha chaka chamawa. Wapa mpando wa mabungwewa a Stanley Moyo wati izi zili ndi kuthekera kosokoneza chisankho cha mtendere. Polankhula pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Blantyre oyimirira mabungwewa alimbikitsa nzika kuti zisagwe mphwayi polembetsa. Amoyo anayankhula motere. Tikunena poza zipolowe zimene zikuchitika m'Malawi muno zakhala zikuchitika zipolowe zosiyanasiyana komanso ena aluzapo miyoyo yawo zifuka za ndale. Ife tikunena kuti ayi Malawi ndi mmodzi. Southern region, Central region, Eastern region, Northern region, ife tonse ndife Malawi. Chipani chilichonse chili ndi ufulu okapanga msonkhano kwina kulikonse m'Malawi muno popanda kuopsezedwa popanda kuyimisidwa popandanso kutera kuti apatipanga motani apita akapanga msonkhano.
mapeto ake tikufuna kuti munthu wakumudzi akamve choonadi kuti posankha mtsogoleri, posankha kansala, posankha MP, akasankhe yekhayo imene iwowo akudziwa kuti ndipo tachita chinthu choyenera posankha munthu ameneyo. Zimene tikufuna ife. Banki yaikulu ya Reserve yati ili ndi ndalama zakunja za madola zokwana kuyitanitsira mafuta, fetereza komanso mankhwala mdziko muno. Gavanala wa banki Wilson Banda wayankhula izo pomwe banki imapereka mankhwala a ndalama zokwanira 25 million kwacha ku chipatala cha Mission cha Ikwendeni ndi sukulu yosula zaumoyo ya Ikwendeni mboma la Mzimba. Kuchokera ku Mzuzu, Sam Kalimira ali ndi nkhani yonse. Abanda anati banki yaikuluyi ikuchita chotheka chilichonse kunena kuti zinthu zofunikira mdziko muno zizipezeka ngakhale ndalama yakunja ya dola ikuvuta. Pofika mwezi wa Seputembala, banki ya Reserve idanena kuti ndalama zakunja za madola zilipo ndi 560.3 million ndipo ndi ndalama za miyezi iwiri ndi masiku awiri kuyitanitsira katundu poyerekeza ndi ndalama za madola zokwana 544.8 million mwezi wa Augasti chaka chino. Ndalamazi ndi zochepa poyerekeza ndi ndalama zimene chaka chatha miyezi ngati yomweyi banki inali nazo ndalama za madola zakunja. Pandamento zakunja, obviously my priorities are to the fuel, the fertilizer, the pharmaceuticals. So is this data query road in the pharmaceuticals in Zambia? So these are part of what we call things that we require as a country. Abanda anakuti thandizo lomwe apereka ku chipatala cha Ikwendeni komanso sukulu mu Sinodi ya Livingstonia atero ataona kufunikira kwa nthambizi pa chitukuko cha dziko lino. Mlembi wamkulu mu Sinodi ya Livingstonia Mbusa William Tembo anati chipatala cha Mission cha Ikwendeni chaka chikuvutikira pothandiza anthu kamba kakupereredwa ngakhale chipatalachi chimathandiza anthu ochuluka kumpoto kwa boma la Mzimba. Thandizo ilili ndi thandizo limene anasukulu amene akuphunzira pano akaphunzira nkalasi aina kuti azichita mwaluso limene aphunzira koma ngati zogwira ntchito palibe ndikuti anasukulu angophunzira pachizungu limene practical sakuchita. Mmodzi mwa ophunzira a Lovemore Muleme anati thandizo la zipangizo za umoyo lithandizira kunena kuti maphunziro awo aphunzire mwakuya ndi kukachita bwino akagwira ntchito mzipatala. Apampando a chipatala cha Mission cha Ikwendeni komanso sukulu anawalangiza kunena kuti agwiritse bwino ntchito katunduyu ndikunena kuti afikire kwa anthu omwe ali woyenda. Mukuonera nkhani mwa tsatanetsatane kukufikani madzulo ano kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times. Tili ndi nkhani zina zambiri bwino lino. Awa mu mzinda wa Blantyre kumeneko kudapita mtolankhani wathu Selina Tambula. Atatsegulira maofesi atsopanowa ndunayi inayendera malo amene tsopano amaliza kuwakonza ndipo ndi apamwamba. Akawale ati kupambana kwa ntchito yopititsa ulimi wa nthirira patsogolo ya Shire Valley Transformation ikutengeranso kukhala ndi malo abwino ogwirira ntchito. Shire Valley Transformation Program ndi project imodzi imene tikuonetsetsa kuti tigwiritse ntchito ndipo itheke tikuonetsa masomphenya amene wawa. Koma kuti anthu agwire ntchito bwino kuti project ija imalizike ndipo tizikolola mokwanira pafunika maofesi. Ndi maofesi ake ndi amene wawa amene tatsegulira tsiku la lero kuti anthu ogwira ntchito ku project imeneyi akhoza makhala malo abwino kusiyana ndi imene analili akale. Ndiye tili ndi chiyembekezo kuti kuyambira pano kupita mtsogolo pamene aliyense agwiritsa ntchito malo amenewa ndiye kuti pa ground pajanso ku Chikwawa ndi Nsanje akhoza kumayenda bwino akudziwa kuti kumene tichokerapo tagwira ntchito molimbikira bwino, tagwira ntchito mu environment ya bwino. Ndipo mkulu woyendetsa ntchito ya Shire Valley Transformation Stanley Khaira wati kusakhala ndi malo abwino kumakhudza kagwiridwe ka ntchito.
ofesi ya makono iyi ndi yofunikira kwambiri makamaka sikuti chifukwa cha makono koma yolimba bwino. Ofesi imene inali apa inali yakale imadontha inali nzovuta zambiri koma tinaona kuti kuli bwino tikhale ndi ofesi yatsopano yolimba komanso yoti anthu akakhala maofesi azigwira ntchito bwinobwino mosavutikira. komanso contractor yemwe amuyamikira kuti wagwira ntchito yapamwamba Dan Chale a Deck Construction ati ndikofunikira kugwira ntchito mwachilungamo. Ifeto lero tilosangalala kwambiri kuti project tayimaliza komanso a minister ayilandira ndipo ayitsegulira. Ifeyo tuli ndi chimwemwe kwambiri chifukwa ma project ambiri timaoneka ngati olephera ma contractor kapena ngati contractor ngati Deck timaoneka ngati olephera chifukwa project amakhasa kuipasa ndalama komanso at the same time amafuna project ija tiyimalize ndezi makhala zovuta kwambiri koma project chifukwa imapasidwa ndalama mu nthawi ndi chifukwa yafika point yoti lero yatseguliridwa. Malo atsopanowa akuyembekezeka kupititsa patsogolo ntchito za Shire Valley Transformation Program. Bungwe la Peaceful Unification Advisory Council Africa Chapter latsindika za kufunika kuti Malawi adziwunikiridwa kuti akhale ndi mwayi wokaphunzira msukulu za mdziko la South Korea. Mkulu wa bungweli kuno ku Malawi Clara Chao Young-duk anena izi pa mkumano umene anthu a mdziko lino amene adakaphunzirapo mdzikolo amafotokoza mmene maphunziro awo adayendera. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena Faith Kazembe Mwaluunju anayamikira dziko la Korea kamba ka ntchito zabwino zimene akhala kuchitira dziko lino. Macmillan Mwale ndi mmodzi mwa Amalawi amene adakaphunzirako ku South Korea ndipo adayankhula motere. Mdziko muno makamaka kumbali imene ya sports tikanali kumbuyo tikukwera ndithu koma nzofunikira ndithu kuti tikhale ndi ukadaulo wapamwamba umene mdziko muno sitingaupeze. Palinso nkhani za makina a internet zimene kwanza thuku ali patsogolo kwambiri. Kulinso nkhani za chuma mmene akuphunzirira ena zakayendetsedwe ka zinthu boma ndi kuli ma program ambirimbiri amene Amalawi atachita mwayi ndikupita nawo kukaphunzira kumeneko kukakumananso ndi anthu amayiko ena amene akuphunzira kumeneko zitha kutithandizira ndithu kuti tione kuti anzathu akupanga bwanji. Panyiniyo mudziwa kuti dziko lapansi pakali pano pali ngati mudzi umodzi mmene muchitika zinthu zambirimbiri. Ndeti kamayenda Amalawi ambiri akamapita kumayiko ngati amene akaphunzira nkumabwera ku mudzi muno mona kuti titha kusuntha mwachangu. Protea Hotels Marriott Blantyre Rhinos yapereka katundu osiyanasiyana ku wodi ya cancer pa chipatala cha Queen Elizabeth mu mzinda wa Blantyre. Poyankhula popereka thandizoli mkulu woona za malonda ku hoteloyi Selina Chisale wati thandizoli ndi mbali imodzi ya sabata yomwe amakondwerera ndi kuthokoza makasitomala awo. Achisale analankhula ndi mtolankhani wathu Gift Stima. Wiki inoyi timasangalala ndi kuyamika makasitomala athu pa chizunguliro kuti Global Customer Appreciation Week. Ndeti naona kuti nchoyenera pamene tikuomba nkota tikumaliza nsabatayi tibwere kunoko ku chipatala cha Queens tizapereke kwalimbikitsa ena amene ali kunjako kuti kuthekera ngati ali nako nawonso athe kubwera kuzaona mapatient amene mukudziwira kuti chipatala cha Queens chazungulidwa ndi maboma osiyanasiyana. Si onse amene ali kuno amene alochokera Blantyre muno amakhala anthu ochokera ena kuneno kuphalombe amene ali zibale yawo kuti amabwera kuchipatala kuno kudzaona. Ndiye ngati kuthekera tili nako tikulimbikitsa ndi tiyeniso tibwere tizaone ana amene wa ku cancer ward kuno ku Queens. Martha Namsongole ndi mmodzi mwa akuluakulu anamwino ku chipinda cha cancer. Wanga ndikusangalala kuti munabwera kuzationa komanso kumemeza ena amene angakhala ndi kuthekera kuti atha kuwathandizira ana athu kuno ku cancer ward. Ana athu amakhala nthawi yayitali pena miyezi 3 pena miyezi 5 ndi akamaona anthu wakufuna kwabwino akubwera kuzationa kumakhala ngati kuwapatsa chilimbikitso kuti chikondi chilipo. Tingopempha Mulungu kuti apitirize kuwonjezera pa zimene achotsapo. Kampani ya Sycamore Consult yapempha atsogoleri a mabungwe komanso nthambi zaboma kuti apereke mwayi kwa achinyamata kuti athandize kuyendetsa ntchito zawo. Mkulu wa kampani Audrey Mwala wati ndi njira imodzi yolimbikitsira ndondomeko za chitukuko cha dziko lino. Iwo amalankhula izi pomwe amaphunzitsa kugwira ntchito
ku makampani osiyanasiyana za utsogoleri. Maphunzirowa anachitikira mu mzinda wa Blantyre. Amwala akufotokoza. Kunja kuno kukwasitha even anthu amene akugwira ntchito amene ali mkampani ndi anthu osiyana, si anthu amene analili nthawi yamakedzana, anthu okuti achokera mwina ku skulu yoti amauza mwambo mukhalira mwambo muzitere amafotokozera kuti ayiwa apita ku ntchito ukatere. Apapa tili ndi anthu ena mtundu wina amene ali wa mu industry okuti skulu imene aphunzira iwo siya mkalasi, aphunzira zinthu zambiri foti akutha kupeza information kupyolera makina a internet. Ndi maganizidwe awo ndi kapangidwe kawo ka zinthu zosiyana ndi zinthu zokuti tikapitano ku ntchito kuti tikaone kuti tingagwiritse ntchito bwanji anthu amenewo. Ndi makamaka maphunziro amene tikuphunzira apapa ndi kuti akathandize atsogoleri kuti akathe kuzindikira kuti kunja kunasitha. Awadza Ottoman amagwira ntchito ku bungwe lotolera misonkho ndipo anachita nawo maphunzirowa. Masiku atatu amene apitawa matiphunzitsa ndi nkhani ya utsogoleri. Utsogoleri anthu ena amatha kubadwa nawo koma anthu ambiri amatha ndithu kuphunzira. Ndiye panopa amatiphunzitsa kuti munthu ukhale mtsogoleri wabwino uyenera kutani. Ndiye mtsogoleri wabwino ndi amene amakhala bwino ndi anthu, kutsogolera anthu uyenera uzidziwa weka self awareness komanso uzidziwa anthu amene ukuwatsogolerawo. Komanso padakali pano dziko lapansi likusintha kwambiri, pali zambiri zimene zikuchitika since 2021 na 2019. COVID ija inasintha kwambiri mmene timagwirira ntchito. Nthawi zina anthu amapezera kugwirira ntchito amwina ku nyumba, ndiye leader upanga bwanji coordinate in terms of anthu amene akugwirira ntchito mwina akutali, uwathandiza bwanji kuti nonse mugwirire limodzi ntchito. Nkhani imeneyi yochokera ku Sikamo Konza. Titafikanso kumapeto kwa nkhani zathu mwa tsatane mdzulo buno, koma tisadasiyane nayi mitu yake. Mtsogoleri wa zipani zotsutsa boma a George Tapatula Chaponda wati nyumba ya malamulo ikuyenera kuwunikira za kusowa kwa mafuta. Banki yaikulu ya Reserve yati ili ndi ndalama zakunja za madola zokwana kuyitanitsira mafuta, fetereza komanso mankhwala mdziko muno. Ndipo nduna ya zaulimi Asamu Kawale yati ntchito yolimbikitsa zaulimi wa mthirira ya Shire Valley Transformation ndiyofunikira potukula chuma cha dziko lino. Nkhani zathu mwa tsatane madzulo ano ndi zomwezi, ndipo kupatsirani nkhani izi ndine Brian Banda. M'malo mwa ife tonse kuno ku Times Headquarters ku Blantyre, tikukuyamikani pokhala nafe mdzulo buno. Biggest giveaway event of the year, the Be Forward Free Car Campaign. Your new car could be just